zoo os ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog niam laus Mas Kim. Hnub no kuv yuav muab ib tug niam hluas uas nyob rau sab Nyab Laj teb, nws txoj me kev tu siab coj los tham thiab coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Es kuv niam laus Mas Kim vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav nrog kuv sib cog qab mloog thaum pib mus txoj kiag rau thaum xaus thiab os mog. Tus niam hluas no txoj me kev tu siab ces kuv muab tis lub npe hu hais tias txhob tos lawm mog, tsis muaj ntxiv lawm. Tus niam hluas no nws kuj hais tias, kuv lub npe hu ua Npaub, kuv yog ib tug ntxhais Hmoob uas yug los rau hauv tsev neeg txom txom nyem, tsis muaj tsis nplua nuj, tsis muaj koob tsis muaj npe. Niam txiv khaub khaub hlab, tsis tau zoo noj tsis tau zoo hnav li luag tej. Peb tsev neeg niaj hnub nyob rau hauv daim teb, niaj hnub ua noj niaj hnub ua hnav, nim khwv khwv tsheej xyoo los twb tsis nrog luag tau zoo. Nim xav ntsoov rau hauv lub siab hais tias xyoo no cia rau rau siab khwv seb nyob rau lwm xyoo puas yuav nrog luag muaj, puas yuav nrog luag tau zoo. Nim khwv tag los khwv dua, los ua cas peb tsev neeg es nim nqa tau daim ntawv phem phem, nqa tau daim ntawv ntuag ntuag. Txawm yuav khwv ciaj khwv tuag los twb tsis nrog zej zog ib tsoom luag muaj. Nyob rau xyoo ntawd kuv muaj hnub yug li 13 xyoos yuav nce rau 14 xyoos. Kuv kuj tau ntsib ib tug Hmoob uas nws lub npe hu hais tias Xwm. Xwm ces yog ib tug nraug Hmoob uas nyob txawv zos. Mus ntawm peb lub zos mus rau tom Xwm lawv ces siv sij hawm li hais tias ib tav su. Muaj ib hnub kuv thiab kuv niam wb tau los ob kawg ntsuag, wb coj mus zov muag nyob rau tom khw muag zaub. Ces Xwm txawm thauj Xwm niam tuaj rau tod thiab peb thiaj li tuaj sib ntsib, tuaj sib paub nyob rau tom khw muag zaub. Lub sij hawm thaum ntawd yus yog ib tug ntxhais, ces yus txaj txaj muag. Yog thaum twg uas muaj ib tug tub Hmoob, ces yus twb tsis kav nrog lawv tham, twb tsis kav nrog lawv txuas lus. Kuv txaj txaj muag ces kuv niam thiaj li yog tus muag ntsuag rau Xwm niam xwb. Thaum ntawd kuv ua tav muag ntsia Xwm, Xwm yog ib tug tub hluas uas zoo nraug ntxiag. Xwm ces Xwm nim nrog Xwm niam thiab nrog kuv niam nkawd tham lus luag li nyav. Xwm thiaj li nug kuv niam hais tias es tus ntxhais uas sawv nyob rau ntawm kuv niam ib sab ho yog leej twg? Kuv niam thiaj li teb rau Xwm hais tias yog kuv niam tus ntxhais. Xwm thiaj li hais tias yog li Xwm thov tham puas tau, vim hais tias ntxim ntxim hlub, ntxim ntxim Xwm lub siab. Xwm nyiam nyiam es yog Xwm yuav tham no kuv niam puas xav li cas thiab? Ces kuv niam thiaj li teb rau Xwm hais tias kuv tus niag dab dab tuag kuv twb tsis txawj yug, kuv yug tau ib tug ntxhais twb tsis zoo nkauj, yug tau ib tug ntxhais tub tub nkeeg, yug tau ib tug ntxhais twb tsis txawj ua noj ua hnav, xyov nej tej tub txawj tub ntse puas yuav kam tham thiab os? Ces Xwm thiaj li teb rau kuv niam hais tias yog Xwm kam tham es kuv niam puas kam thiab kuv niam puas xav li cas? Xwm niam thiaj li teb ntua hais tias twb yuav tham luag tus ntxhais es haj tseem yuav nug hais tias luag kam los tsis kam. Thaum ntawd haj yam ua rau kuv txaj muag, kuv twb tsis pom qab yuav luag thiab twb tsis pom qab yuav ntsia leej twg hlo li. Txij li hnub ntawd los Xwm noog tau kuv lub zos paub kuv lub tsev, Xwm thiaj li niaj hnub tuaj nrog kuv nyob tuaj nrog kuv tham. Tsis ntev tom qab Xwm tej me lus zoo thiab tej me lus mos thiaj li ua rau kuv no nyiam Xwm lawm os ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Tiam sis tej laus ib txwm hais tias noj nceb yuav tsum tau taug cav, yuav xaiv poj xaiv sev yuav tsum tau noog neej noog tsav. Zaum no Xwm niam paub lawm hais tias Xwm tham kuv lawm tiag tiag, ces Xwm niam thiaj tso neeg tuaj soj kuv qab, tuaj noog kuv moo, seb kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej nyob zoo li cas. Zaum no Xwm niam paub lawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej nyob txom txom nyem, tsis muaj zoo nrog luag noj, tsis muaj zoo nrog luag hnav. Ces Xwm niam thiaj li txwv txiav wb txoj me kev hlub, tsis pub Xwm wb sib tham, tsis pub Xwm tuaj cuag kuv zoo li yav tag. Xwm niam hais rau kuv hais tias kuv los ua lub neej txom txom nyem, Xwm los ua lub neej txom txom nyem. Yog hais tias wb sib sau los ua ib yig los nyob ua ib tsev, ces ntshe wb lub neej yuav caum tsis cuag luag, es wb lub neej lawm yav pem suab yuav nyob rau tej laus. Kuv paub zoo hais tias kuv niam peb lub neej txom txom nyem, es kuv yeej tsis phim Xwm ib qho me me li. Ces kuv thiaj li hais rau Xwm hais tias, Xwm, kuv lub neej txom txom nyem os. Txawm hais tias koj yuav hlub hlub kuv, kuv yuav hlub hlub koj, los ntshe koj thiab kuv wb yuav tsis sib phim os mog. Koj niam koj txiv yog neeg muaj suab npe, muaj meej mom, ces tus me neeg uas koj niam thiab koj txiv xaiv rau koj tsis zoo li kuv no os mog. Mloog koj niam thiab koj txiv lawv hais, es txawm koj lub neej lawm yav pem suab yuav txom nyem, yuav tsis tau noj tsis tau hnav, los thiaj tseem tshuav koj niam thiab koj txiv nkawd lub neej rau koj vam khom, rau koj mus pib dua os mog. Nyob li ntawm Xwm ces Xwm raug Xwm niam thiab Xwm txiv nkawd cem cem, es txawm kuv yuav hais lus rau Xwm npaum li cas, los Xwm twb tsis muaj ib lo lus uas yuav teb rau kuv tau li. Xwm lub me kaus muag ces nim poob tawv to, Xwm thiaj li teb ib los rau kuv hais tias, Npaub nim npaub, tiam no kuv nim tsis txawj xaiv niam thiab xaiv txiv los yug. Kuv nim los yug rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es nkawd nim tsis txawj xav, nkawd nim tsis txawj hais lus, es nkawd nim ua rau koj thiab kuv wb tu tu siab, ua rau koj thiab kuv wb poob poob kua muag. Hnub no txawm kuv yuav ua zaj ua ntxeev, txawm kuv yuav quaj yuav qw, los ntshe kuv leej niam thiab leej txiv yuav tsis pub koj thiab kuv wb los nyob ua ib cuab, los pw ua ib yig. Ces cia kuv mam li tso koj mus ntsib dua ib tug, mus ntsib tus me neeg uas luag leej niam thiab leej txiv txais tos thiab hlub hlub koj mog npaub. Nyob li ntawm kuv ces ntshe kuv yuav tsis mus pib dua ib lub neej. Kuv yuav nyob li no, yuav ntsia koj ua koj lub neej mus kom txog hnub uas tsis muaj kuv no mog. Hnub ntawd Xwm tu moo rau kuv tag ces Xwm cia li tig rov qab mus tsev, es Xwm thiab kuv wb cia li tsis tau sib ntsib, tsis tau sib pom ntxiv mus li lawm. Kuv nim tu tu siab hais tias, tiam me neej no kuv nim yug los rau tsev neeg txom nyem, es txawm kuv yuav ntsib tus me neeg uas hlub hlub kuv, los wb thiaj li tsis tau los nyob ua ib cuab koom ua ib yig. Tiam sis vim ua tsis tau li cas lawm ces thiaj li tau ywj Xwm niam thiab Xwm txiv nkawd lub siab, es wb sib tso nyias mus nyias. Tsis pes tsawg xyoo tom qab no, kuv twb los ua kuv lub neej, kuv twb los muaj me tug me nyuam puv vaj puv tsev. Tiam sis Xwm tseem nyob li qub, tseem tsis tau muaj tus hlub, thiab tseem tsis tau muaj poj niam. Kuv nim hnov coob leej ntau tus tham hais tias, Xwm nim mus piav qab zej thoob rau qaum zos txog qhov uas Xwm tsis yuav poj niam, twb vim yog Xwm niam thiab Xwm txiv tsis pom zoo rau Xwm yuav Xwm tus hluas nkauj, es Xwm thiaj li nyob ua nraug laus tsis yuav leej twg. Niaj hnub no Xwm tseem niaj hnub tos seb Xwm tus me qub hluas nkauj puas rov qab los. Yog hais tias muaj hnub uas nws rov qab los ces Xwm mam li yuav poj niam, mam li pib dua lub neej tshiab. Thaum kuv hnov luag piav li no ces nim mob mob kuv lub siab, twb tsis pom qab yuav muab tham, thiab twb tsis pom qab yuav muab piav qhia rau leej twg. Es Xwm, hnub no kuv tsis paub hais tias tus me hluas nkauj uas koj tos, tus me hluas nkauj uas koj piav rau zej zog, xyov puas yog tus neeg zoo li kuv no. Yog hais tias tus me neeg uas koj tos, nws yog kuv, ces hais qhia rau koj paub os mog, hais tias tiam no koj thiab kuv wb nim tsis txawj nqa ntaub nqa ntawv coj los yug. Koj nim txawj txawj los yug nyob rau tsev neeg uas muaj nyiaj, tiam sis koj niam thiab koj txiv nim tsis pom zoo rau koj lub neej. Ho kuv nim tsis txawj los yug, nim los yug nyob rau tsev neeg uas txom nyem, es koj niam thiab koj txiv lawv thiaj li tsis pom zoo. Ces ua ib siab os mog, tsis txhob tos tus neeg zoo li kuv no. Txawm koj yuav tos tos los ntshe kuv yuav tsis rov qab los lawm. Kuv twb hla kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub taw rooj los xaiv kuv tus txij tus nkawm, los ua kuv lub cuab kuv lub yig, los pib kuv lub neej nrog rau lwm tus, ces kuv yuav tsis rov qab lawm os mog Xwm. Kav tsij mus nrhiav ib tug uas luag hlub hlub koj, es mus ua koj lub neej kom tsim nyog qhov uas koj niam thiab koj txiv lawv ntshaw, mus tsa koj lub neej kom sawv, kom ci nra iab, es tus me neeg zoo li kuv no thiaj li tsis tu siab rau kuv tus kheej os mog. Lwm tiam yog muaj tiag ces wb mam thov dua ntaub nqa dua ntawv, es wb mam los sib qawm los sib sau nyob ua ib yig os mog Xwm. Ib tsoom me phooj ywg Hmoob, tus niam hluas Npaub no txoj me kev tu siab ces kuv muab tham thiab muab piav los xaus zoo li no xwb. Kuj thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej nim nrog kuv sib cog qab mloog thaum pib los txog kiag rau thaum xaus no thiab os mog. Yog nej leej twg uas ho nyiam mloog thiab xav mloog kom ntau tshaj qhov no los nej kuj mus mloog tau nyob rau tom kuv tus YouTube uas muaj lub npe hu hais tias Ma Kim Ma Kim. Es kuv niam laus Ma Kim thov kom nej txhua leej txhua tus ho pab mus kom like thiab kom subscribe ua kev txhawb siab rau kuv, kom kuv ho muaj siab hais rau nej mloog lawm yav tom ntej thiab os mog. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj os. Sawv daws nyob zoo.